En un rincón escondido del bosque encantado, Pikachu vivía grandes aventuras junto a sus amigos. Un día, mientras jugaba cerca de un arroyo de aguas cristalinas, encontró una estrella mágica que caía del cielo. Al tocarla, un resplandor dorado llenó el bosque, y Pikachu se sintió lleno de energía y valor. Con la estrella en sus manos, decidió explorar las zonas más profundas del bosque, donde nadie había llegado antes. Allí, descubrió criaturas luminosas que solo aparecían con la luz de la estrella. Las criaturas, asombradas, le contaron que la estrella podía conceder un deseo, pero solo a alguien con un corazón puro. Pikachu pensó en todos sus amigos y en cómo podía ayudar a cada uno de ellos. Decidió pedir un deseo para que el bosque siempre tuviera luz, incluso en las noches más oscuras. De repente, la estrella brilló con más intensidad, y todas las flores del bosque comenzaron a iluminarse, creando un espectáculo de colores. Desde ese día, el bosque encantado nunca volvió a ser el mismo. Pikachu se convirtió en el héroe del bosque, y sus amigos lo acompañaban en nuevas aventuras bajo el cielo estrellado. Y cada vez que miraban las flores brillantes, recordaban que un pequeño gesto de bondad puede cambiar el mundo. Fin.